Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar. Herkese Mersin'den merhabalar. Ben doçent doktor Murat Çapanoğlu. Ben uzman doktor Ergül Bolat. Bugün size anne babalarımız için çok büyük problem olan horlama ile ilgili bilgi vereceğiz. Horlama çocuklarımızın yaklaşık olarak %5'inde görülen bir şikayettir. Horlama peki ne demek? Horlama ne demek? Horlama havanın küçük dilimiz ve yumuşak damağımızda üst solunum yollarında temasıyla beraber oluşan titreşimlerdir. Horlamanın sebepleri çok önemli bizler için. Özellikle doktorların takibi açısından. Horlama, geniz eti büyümesi, bademciklerin büyümesi, alerjiler, özellikle alerjik rinit tablosu, üst solunum yolu enfeksiyonları, obezite ya da bunlarla beraber yapısal bozukluklar ya da yabancı cisim kaçması ya da bazen de reflü tarafından oluşturulan bir bulgudur. Horlamanın bizler için önemi çocuğumuzun gün içi aktivitesini, başarısını, artı sosyal ilişkilerini bozması, gece ise huzursuz bir uyku yaşaması, artı uyku apneleri yaşaması, sık enfeksiyonlara yol açacak sebepler olması ve beraberinde sık enfeksiyonlar geçirmesine yol açabilmektedir. Horlamanın en büyük sebeplerinden biri de sigara maruziyetidir. Evin içinde sigara içilmemesi ve mümkünse hiç içilmemesi horlama açısından çok önemlidir. Eğer çocuğumuz horluyorsa, bu önemli bir şey. Hocamın dediği gibi birçok sebebi olabilir. Sebebi yönelik tedavi önemli. O yüzden horluyorsa çocuk doktorumuzla görüştük. Alttaki sebebi belirledik. Gerekirse kulak burun boğazıyla görüştük. Endoskopik muayene yaptırdık. Endoskopik muayenede sebebe baktık. Geniz eti ise alınması ya da bir takım ilaçlarla küçültülmesi düşünülebilir. Eğer enfeksiyonlara bağlı bir durumsa, oradaki ödeme bağlıysa o zaman onları rahatlatmaya yönelik bir takım burun spreyleri, dekonjestanlar olabilir, nazal steroidler kullanılabilir. Bunları çocuk doktorunuz veya KBB doktorunuza planlayabilirsiniz. Burada hocamın da söylediği gibi horlama uyku kalitesini bozacağı için çocuğun gelecekte ulaşacağı kapasitesini de kullanmasını önleyecektir. O kapasiteye ulaşmayı da önleyecektir. Çünkü gün içerisinde uykulu bir çocuk alamayacak. Kapasitesini, zihnini yeterince kullanamayacaktır. O yüzden önemseyelim bunu ve tedavi için mutlaka bir hekime başvuralım. Horlama gördüğümüz çocuklarımızın mutlaka sebebe yönelik muayenesini yaptıralım. Tedavisini aksatmayalım. Çocuklarımızın okul başarısı ve gelecekteki başarısını da etkilediğini unutmayalım. Horlama önemsenmesi gereken bir bulgudur. Geleceğimizin sağlığı için her zaman yanınızdayız. Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sundu.